Kwinqaku lethu elithi Busazi na, uMelusi Sitshaluza usichazela banzi ngedolophu yakhe yase-Alvan eMpuma Koloni. Molweni Mzantsi Afrika, igama lam ndinguMelusi Sitshaluza apha eAlwa North. IAlwa North yindawo entle kakhulu ke enembali. Sinayo ibridge yethu phaa ku-N6 kwibhoda yeFree State ne-Eastern Cape. Sibe nawo umlambo wethu omkhulu ke obizwa ngoba yi-Orange River. Sinayo ne-memorial site ke, amangcwaba wamagqala omzabalazo, ootata uJoe Nzingo Gqabi nootata uMzingiso Bhilisho bangcwatyelwa khona. Ikhona ke nenye i-memorial site ke eyamajoni asweleka phaa angaziwayo amagama abo kwimfazwe eyaqala ngo-1899 kuyotsho phaa ngo-1902. Ukanti ke sinabo osaziwayo ke ababekhona kwibhola edlalwayo, uWandisile Lixabika weBloemfontein Celtic noBongani Ndulula wayedlalela i-Orlando Pirates neKaizer Chiefs. Sinayo ke nephotographer yethu eseze ngobuso ezweni, uZanele Lebaka.